Чӑваш наци библиотекин Кӗмӗл ӗмӗр галерейинче Хусанта пурӑнакан паллӑ фотоӑстаҫӑн Виктор Баймяшкинӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Презентацие чӑваш интеллигенцийӗн элчисем йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Виктор Баймяшкин фотоаппаратпа туслашни нумай пулмасть. Хальхи вӑхӑтра вӑл Нью-Йоркри фотоӑстасен институтӗнче пӗлӳ пухать. Шкулта вӗреннӗ чух ӑна ашшӗ пӗрремӗш фотоаппарат «Зенит» ятлине парнеленӗ. Виктор ун чухнех фотохудожник пулма тӗллев лартнӑ пулнӑ, анчах ҫамрӑк чухне вӑл урӑх професси суйласа илнӗ. Вӑхӑт иртсен тин ача чухнехи ӗмӗтне пурнӑҫлама май килнӗ. Чӑн-чӑн фотохудожник пулмашкӑн мана арӑм пулӑшрӗ, тет Виктор. Наци библиотекинчи курава йӗркелеме те унӑн арӑмӗ Чӑваш тата Тутар республикисен ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗн членӗ, паллӑ ӳнерҫӗ Елена Баймяшкина нумай вӑй хунӑ. Ман упӑшка питӗ хӑйне евӗрлӗ ҫын. Вӑл кашни этемре, кашни япалара ырӑлӑха курать. Ҫав ырӑлӑха фотоаппарат урлӑ хут ҫине кӑларать, тет Елена Баймяшкина. Виктор Баймяшкин ҫутӑ ҫын пулнине ӑна питӗ лайӑх пӗлекен ҫынсем кӑна мар, пӗрремӗш хут куракан ҫынсем те асӑрхарӗҫ. Курма килнисенчен нумайӑшне Виктор Баймяшкинӑн автофотопортречӗ килӗшнӗ. Малтанах Виктор Баймяшкин фотографине пӑхсассӑн ун фотографи асӑнтарать Олег Ефремова. Олег Ефремов артист пулнӑччӗ пирӗн. Это халӑх артисчӗ, союз халӑх артисчӗ. Вот ҫавна асӑнтарать. И ку тата ҫавӑн пекех вут-хӗлхем куҫӗнчен тухса тӑрать. Хӑй пит-куҫӗ асамлӑ пӗтӗмпелен. Калама ҫук мӗн тимлӗ пӑхать ҫынна пурнӑҫ ҫине. Виктор Баймяшкин Хусан хулинче пурӑнать пулин те уншӑн чӑвашлӑх ӗҫӗ ют мар. Ун ашшӗпе амӑшӗ чӑвашсем, ҫавӑнпа та вӑл чӑваш чӗлхине мӗн пӗчӗкренех ӑша хывса ӳснӗ. Вӑл Чӑваш Республикинче час-часах фотокуравсем йӗркелет. Ытларах чӑваш халӑхӗн историйӗпе ҫыхӑннӑ хайлавӗсене кӑтартма тӑрӑшать. Паллах, ҫакӑ куракансен кӑмӑлсене ҫӗклет. Пирӗн несӗлсен историне илемлӗн уҫса пама тӑрӑшнишӗн Геннадий Тафаев профессор та хӗпӗртет. Ҫакӑнта темӑсем пур ҫанта. Ӳкерчӗксенче пӑлхар темӑпа, тема чӑваш тумтирӗсемпе и ҫав мӗнӗнче, ҫав хулинче, ак ҫак хуланта, пӑлхар хулинче тепӗр. Вот ҫав темӑпа каять малалла та вӑл. Эп шутлап питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен тӗрӗссипе каласан, пирӗн чӑваш художниксем ойнелле туртӑнмаҫҫӗ. Кам ӗҫлет ҫав темӑпа? Праски Витти, Агеев, Юмарт, Юмарт вӗт ҫавӑн пек калатпӑр вӗт, и тата Фомиряков. Урӑх художниксем теншӗн те вӑтанаҫҫӗ, те хӑйсен историне пӗлмеҫҫӗ, пӑлхар-чӑваш историне пӗлмеҫҫӗ, а кусем туртӑнаҫҫӗ. Викторпа Елена Баймяшкинсем ҫак куравпа ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Вӗсем малашне те хӑйсен ӑсталӑхне аталантарса курав ҫине курав йӗркелесшӗн. Ҫапла майпа ырлӑхпа савӑнӑҫа пӗтӗм тӗнчипе сарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Александр Петров.